pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya asin pangyayari hali sa satong kapalibutan. Bisyon asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Hala, sige, marhay na hapon. Lunes, alisngaw na naman so arangaang sa luwas. So raging ring kang init tabi June. Ibaan sangaw. Bueno, petsa 23 na ngunyan kan Setyembre 2024. Nasamuyang pagrespeto giraray sa lambang saro na miyembro kan sosyedad asin kan bilog na familia. Kasabay dyan paglaom na yaw na po kita gabos sa marhay na sitwasyon asin iguanan nin resulta. Sumaghapon niya tong pagpagal, pagtrabaho, pagdiskarte, pagsakripisyo asin iba pa sa paagikan padagos na pagpanarig niya to sa mahal na Diyos. Anumanan sa indong pinagigibo, naglalaom po ang programa na nagsabay anda ko nag-arantabay kasubago dineretso lamang ang pagdangog. Sagkod man kitang alas 5 ang pagkahapon man tang nagbimerienda o naghanda na kang pamagihan. Iriba-iba kita sa paagikan informasyones dyan sa luwas. Chief Jimmy Pading Jim, kumpadreng Al, kumpadreng Jomar, si Joshua asin si Karen, sa Manibela Henry Mata, sa control technical yaon dyan June Napolis in the house. Para po sa AM band, yan pong boses na nagkakadarangog nindo. Sa speakers kan radyo, si June Napolis po ang minamaniubrada kaan sa ere. Sandali, tagari may maputi pa sa angog ko sa igwa padigde. Wala na. Gari naman wala na. Wala na. Iday na, igwa pa. Uniyo. Wala na. Sige. Sa newsroom, si Angel Mustaza. Siyempre, nagmumonitor yan. News Direct Mar, si Jen, asin yaon man, si Mary Joy Jarezco, pati si Ciara May Leron. Sagkod sa social media platform, yan pong grupong with Jimos Barrios. Si Jerome Nico Martinez sa Technical Man IT, Broadcast Mitabi Worldwide Netwide. Diyos maray na hapon hali sa Pilipinas. Ako po si Pio Fernandez, programang Bicol Target. May informasyon tulos kita dyan sa luwas. Isihon taan dara ni Chief Jimmy. Okay, ang linya ni Chief Jimmy June. Chief Jim, compadre, good afternoon. Yes, salamat Abi Padi sa mga bungkaras kan sa tuyang mga istorya. Pinapod kan sangguniang bayan Pulangi sa lindong ni Vice Mayor Cherimilia Sampala. Nagkapirang punong barangay sa Pulangi na may concern sa flash flood, landslide at siniba pa kadabis na iguanin mga makukusog na pag-uran kung saan pinag-inbitaran ng DPWH kung saan na agenda dangugunan mga suwestyon gikan sa barangay asin sangguniang bayan pagabot sa mga implementasyon ng mga proyekto sa mga barangay gikan sa DPWH. Dahil manigaran ngo niya na pa mga panahon kaya tabi pa di mga makusugo na uran. Pulang na nin mga kahoy asin kadaklan maski sa upland tinampo kadaklan ang unyan. Pag nag-uran natural ang volume kan tubig anas yan siyempre pa baba mga makusugo na. Kung iguanin mga natutumbok na bulod mga proyekto infrastruktura nagkakakirib in pag sinungkal kan tubig minsan garabaan project asin pagabot sa bulod minakausan in erosion o landslide. Sigun kay Vice Mayor Cherimilia na pagkasurundoan kan lokal na gobyerno punong barangay asin DPWH na kung po pwede i-upgrade naman ang design kan sa indang mga pinag-implementar na mga proyekto kaya dapat i-adapter naman ini sa pagbabago kan na panahon mantang sa level kan mga kapitan purabir implementasyon ng mga proyekto dahil nabako arog na kan mga panahon na basta na sa nang minasurulputan mga project na dahil in konsultasyon sa barangay. Ngunyan maaragi na ini sa barangay na mga proyekto makoordinar na ang DPWH
bako arog kan mga panahon na bibaliwala sa naman ang mga nasa barangay. Kung sa inyo an mas nakakaisi kantire na sinistado kan dagang tuturog lukanin mga proyekto bako na ang mga nasa barangay nagkakabirigla na sana na may mga naghaharakot na nin mga materyales, mga trabahador iguana dahil man basta na sana naisihan ka na sa barangay iguana nin itutugdok na proyekto. Iyo tama iyan na ginibo ni kunyan ni Vice Alcalde Cherry Lee, ano? Oh. Because ang talagang nakakaisi kan sitwasyon is yung yaon diyan sa barangay. Ano? Kung ano ang dapat na ibugtak diyan, ano ang peligro na yaon diyan sa inda. Ang tama ito sa report mo man na sa portion kan report mo na nabibigla na sana sa mga barangay, yaraon na sa kontraktor, maktuki na sana diyan, makudal, mariprap na iisihan kan barangay. Lalo sa tulay ng Pangulo Bagadigdi sa Aplan Barangay kan Pulanggi, naisiyan na sana kan barangay, may nagharakot na ng mga materialis. Pagkatapos mga ngaman tapos na. Yan. Dahil man ki approach, so dahil man palan ki right of way duman sa ibong, sa iriga na, Oh. ang connection. Wala, sagod mo niya na sa mawot. Iyo na nga ni bagay, yan ang Yun ito. tulay na daing katapusan. Wala man ki approach, sa langgawon. Jesus Mario Joseph. Ay nako, sige, tama yan Chief Kung Jim. alado, noted maninikan DPWH na request kan sin punto de vista kan mga members kan Sangguniang Bayan siring man mga punong barangay na imbitado sa siring na pagtelepon. Natangan po kami sa DPWH para maano po sa mga update. At sinagaigwa po ng mga consultation, lalo na po sa flash flood, na sa mga barangay po kung affected ng flash flood. Siguro kayo po na mga upgraded mga design sa mga project namin sa iba na panahon sa kanya. Yes po. Saan po sa naging namin, sa kahapon pong ang consultative meeting namin na kumbaga i-upgrade po, lalo-lalo po ang mga drainage canal. Tanganin kumbaga ang subukan tubig talaga tama po. Magayon man po sa result ng consultative meeting namin, lalo-lalo po sa mga barangay po na concern na may mga flash flood na kompleto. Bigalo man talaga, consider po ng DPWH na pagdagi po sa ng program, talaga kayong consultation po. At may hindi Yan, tabi pa dapat may consultation na ang DPWH sa barangay. Yan, tamaan. Ang Sangguniang Bayan, i-upgrade na sa mga project. So, yan, tabi pa mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita di si GB News. Salamat Chief Jimmy sa istorya hali dyan sa Pulanggi Albay. Sige, tabi. Tama po yan na araw ka nagibuhon kan sanggunian, imaging kan mga lokal na gobyerno, tabi. Sabi nga ni Ibakan nga ni maski ni ni Sir Cedric an nakakaisikan peligro mga taga-barangay. Yan na. An sitwasyon nila dyan. Tama ba yun? Bako sa nang basta sa na fight sa ng fight nin proyekto, day naisihan so kunyan. So talagang dapat kay puhanan. Kunyan nin proyekto dyan, magibukaan, tapos day man sa na maserbi, sa purpose na dapat kaan, sayang kang kuwatakan gobyerno. Tabi? Yan. Tanganing sutao, kunyan, ma-empower. Tabi? Buda, maserbihan sa purpose. Okay na ang linya ni kumpadreng Al, tabi? Sige. Iyaw na, pinag-re-establish kaya so linya. Okay na ang linya, kumpadre. Marhay na hapon. Yes, mainit na hapon pa din. Naglalauman ang gobyerno provinsyal Canalbay nin positibong solusyon. Lalo na sa problema sa kuryente sa mangyayaring Energy Summit digdi sa Legazpi City sa maabot na Biyernes, Sabado, asin Domingo. Susog sa konfirmasyon ni
big junior. Kumpadring Al, medyo choppy ang signal, nagpuputol-putol, dahil na tatapos. Yes, pare. Ang informasyon ni Board Member Vic Siga Jr., Chairman kan Committee on Power and Energy sa Guniang Panlawigan, lawas na ang Energy Summit sa Albay sa September 27, Yan, 28, saka 29, Biyernes iyan, Sabado, asin Domingo, Oriental Hotel. May mga espesyal na bisitang biglalauman para maka-suggest nin solusyon kan problema dapit sa kuryente. Apoy rin kan pigigibo ng unyan na solusyon kan Bicol ninda Congressman Saldico na implementar na ang pagpagibo man kan Aleco nin substation sa Kuliat kan Daraga asin Ligaw ali sa budget na 500 million na itigatuga kan gobyerno nasyonal. May pikahagad pang 1.3 billion si Aleco General Manager Engineer Buksit sa total rehabilitation kan Aleco. Pero sa planong ini na Energy Summit sa Biyernes, Sabado asin Domingo, naglalako pa ang gobyerno Provincial Albay sa administrasyon ni Gobernador Atty. Rex Lagman na matatawan solusyon ang haluyo ng problema ta sa maluyang serbisyo kan Aleco. Iyan pa diyan informasyon pa sa lawas, Alarmario, DCGB. Thank you so much, kumpadring Al. In connection kan baretangan oni an bareta hali sa Aleco. Scheduled power interruption. Energy Summit, sige po, ito. Scheduled power interruption. Septyembre 24 sa aga. Sa aga na tabi, ano? Iluwas ta na inita. So mga nagkabarasa man sa muyang Facebook account, yung social media platform very good. And for the consumption man kan publiko sa mainstream media, igwa po nin ipigtalaan su Aleco. Bako na initabi NGCP, kundi su Aleco na mismo ang maputol ning supply ning kuryente, mapa-brown out sa aga, Septyembre 24. Alas 8 an aga, sundo alas 5 an hapon. Ang apektadong lugares sa Daraga, Salvacion asin Miisi. Yan, sa Daraga na. Sa Kamalig, oni na, Kabangan, Salugan, Suwa, Tumpa, Kirangay, 1 poblasyon, 2 poblasyon, 3 poblasyon, 4 poblasyon, 5 poblasyon, 6 poblasyon, 7 poblasyon, yan. Basta barangay 1 hanggang 7 poblasyon yan. Ilawod, Libod, Tagaytay, Anuling, Bariyo, Palanog, Bantunan, porsyon kan Kagiba, siyempre Binanderahan, Kalabidungan. Day mag-aadit mga taga-Kitinday, kasabay ka mo sa brownout. Siring man, mga taga-Gutob, day mag-aadit, sabay ka mo. Kumon, Binitayan, Taguytoy, Kutmon, Sulong, mga taga-Manila, day mag-aadit, kasabay ka mo. Sabay ka mo, Del Rosario, Panoypoy, Taplakon, Taloto, Mabunga, Magugun. Yan. Kamalig yan. Sa Huvillar, porsyon kan Florista, San Isidro, San Roque, Salvacion. Sa Ginubatan, Barangay Minto. Yan. Ang rason, right of way, line massive vegetation, line clearing. Iyon na baga supik para tutuyo ta ito sa APEC, line clearing. Iyon man giraray ngo niya. Ay naka. Sige. Si Kuan, may report ba tayo? John. Sige. Si sweetheart ko nag-text na sa kuya,
Unin na ngay ako sa anong prisuhan ito? Sa Pasay City Jail. Ay, likaw daw digdi. Nag-text na sa ko. O digdikan na ngayon sa number na ini. Taunin ako sa prisuhan. Kaiba ko ngayon digdi. So, saro man na alipores nga ni Kibuloy. Pasig City. Angel. Salamat tabi, Angel. Pasig City Jail. Unin na ngayon ako tabi, Dear Papa Pio. Sabi ko di, LDR mo na kita, LDR. Text sana. Pasig City Jail. Lagayan mo niya ko sa mga yaon dyan. Tanganin ko kang perming pribilehiyo. Kundi nga sweetheart, nagpa-check up ako sa anong ospital ito. Gari nga may infection sa baga ko. May sana niya ko. Kayang-kaya mo dyan. Ayaon na siya naman sa Pasig City District Jail. Di kakosa. Si Kunyan. Gari para ang karsel gayod na nalaogan niya. Yaon duman saro sa alipores ni Kibuloy. Saro sa babae bagang akusado man. Dispes para sa naga dito sa siyam na prisionero, pero ang yaon sa laog 44. Daw. Kunyan, kung tumuga na ini kan totoo ta, so Senado bagad yun kunyan sirkus na ginawa ng engot, so nagkakapirang senadores kunyan na nabastos na kaya so Senado, so Kongreso ta mga well-trained ining Sara Alice Guo. Sabi nga ni kaniba tibaan nga nag-undergo ining massive psychological warfare na training o kung ano pa man, taday baga napapaga. Hilinganan si Jinggoy Estrada, maski nag-ugat-ugat na si Jinggoy Estrada. Ang mga question baga, day mo na masabutan. Si sa ito so nag-question kung nagpatina nin buhok si Susaro sa Kongreso, sa lower house, pati so pagpatina nin buhok, pighapot. Pag naghapot kon nagakaon kihupya. Ano man na. Ay nako. So the way it seems, day na, ang mga masunod na investigasyon sa Senado, it's kunya na, bako nang panuning wisdom bagad yun ano. The likes kay tukutaan na ni Senadora Miriam Defensor Santiago, Saracho Pisto Gingona, mga yaon dyan, Joker Arroyo, Raul Roco, puro yung mga senadores na abogado Batikano. Di ka basta-basta makagamit kan mga right to self-incrimination mga hindi ko na maalala, mga right to remain silent. Di mo magamitan basta-basta sa inda. And nakakaukod kita dyan kay itong mga panahon, pag mga araw ka na may mga inquiry, ng mga yaon dyan, talagang mga statesman par excellence. Mga abogado, well-learned, nidig di sa kwan, makakudon mo kay Robin Padilla. Makakudon mo kay Robin. Kay Tulfo. Kay Jinggoy. Bata may barita, ikukudita daa si Chis ni Jinggoy. Sa salidahan daa, Sus Mariosep bilang Senate President. Hindi ko totoo yan. Yan tabi ang kwan, ang sistema. Kaya, hindi ko kung tumugaan ay nita, dahil man baga minadulot sa mga contempt yun ta. So, punitive measure na yan na contempt, dahil man nag-inflict nin masyadong injury duman sa resource person ta. Kunyang ka, contempt ka, duman ka sa Senado, may kulungan, aircon, marayang sofa, may yaon, bagari masa na nagbabakasyon ka, may gwardya, sa Senado ka pa naka-star. O ngunyan, yaon na si Alice Guo sa Pasig RTC Jail. O ngunyan na banggit, pwedeng masiraan nanin, medyo bagtok na pakalutong maluto. Bako, bodado ang pidasong tuyo siguro, or ano, o tibaad ko niya na, tumuga na lamang kan ining katotohanan. Na makaulok na sumanaga para papaga sa inda, dahil man, iulokad sa nasinda. So, nagluwas ako niyan sa investigasyones, makaulok na sa mga senadores na nag-imbestigar. Aka, yan. So, yaon na po naman. Si Alice Guo. Yan.
sa Pasig City Jail. Nag-text siya bago maglaw sa karsel. Silda 8 ngay ako. Inda mo na ganda doon yun. Silda 8. Si Kunyan. Alis na go. Yan. Irakban. O di, yun naan mga mapuder. Ang pinaghalata na sana si Kunyan. Si Congressman Arnulfo Teves Jr. Hali duman sa Timor-Leste. Kaya lang, sabi tangani baga ka nagpo-programa kita either sa tingog kan banwaan pag-aga o digdi bako basta-basta ang pag-repatriate kaan. Bako naro ka itong sa mga repatriate nga umuli na kamo tamay gira diyan umuli na kamo ta delikado madalion sana. Igo ka sa ng passport, visa pabalik digdi o passport ano pa man madalion. Iyan iba po may proseso an extradition treaty. Yan. Igong prosesong pigusunod. So, legal na proseso sa Pilipinas, dispeso legal na proseso man sa nasyon na igo kitang tratado ning extrajudicial o ining ano nga pudkaan. So, pwede tang pabalikon digdi sa Pilipinas so mga may kaso. Yan. Extradition treaty. Yan. Extradition treaty. Susundon ta. So, proseso man dito naman na legal bago pa ulion si Congressman Arnulfo Teves Jr. Wanted baga sa digdi. Bakon arog kan ngaya, nagira na sa Libanon. Uruli na ka mga Pilipino. Pagkaaga uli na day po, may proseso. Kaya day pa baga sa nakakabalik si Congressman Teves Jr. Igwa dumaning korte na nagdadangog kan kaso na duman man nag-apilar sa Congressman Teves Jr. nin kahagadan na dahil siya pagpabalikon sa Pilipinas. Ngunyan, so sa tuya man natin, so Departamento de Justicia, igwa man duman ng mga abogado na minasabi dapat i-exer na, gamito na, so provisiones kan extradition treaty, tratado entre ang Pilipinas buda Timor-Leste, tanganing makauli na si Teves, mapanimbagnaan sa iyang pinagampang na akusasyon, mastermind kan pangagadan, kan kalaban ninda sa politika, degamo. Yan. Ayan tabi ha. Sige, ma-time check na ko dyan. Kon bagao. Nasa oras kita. Oras Pilipinas, alas 4:30 sakto. An oras hatod sa Indokang. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006, series of 2024. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas ang ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad,
Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Ang Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old, 195 pesos lang SRP ng 400 gram pack. May 2.4 kilogram din. Bear Brand Junior para sa 1 to 3 years old. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. EO 51 CA number 006 series of 2024. Ubo, premang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmuk na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng complete application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Ang lakas mo, may ilalakas pa. Sa Revicon Forte, may muscle-building amino acids tulong para mas lumakas ang katawan with proper diet and exercise. Pag malakas ang katawan, lumalakas din ang loob. May lakas para sa ambisyon mo. Revicon Forte! Lakas! Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids is the generic name of Revicon Forte. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron pa ba? Asim kinat.
Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang test, asin mga ayuda. Infrastruktura, tabang sa paraoma. Estudyante para sigat ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda, pero nagtatabang. Siya ang leader na kaipuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Sige, oy, Saint Padre Pio Feast Day ngun yan. Yan. So, gabos na devotos tabi ni Saint Padre Pio. Pasalamat lamang kay Saint Padre Pio. Ganyan ang feast day, ano? Yan. Birthday man ka, piyestahan ni Saint Padre Pio. Diyan baga sa Embarcadero, igo dyan. And duman sa UST, sa Kataningkan UST, sa Rawis. Yaon yan, simbahan ni Saint Padre Pio. Yan. So, gustong magpasalamat asin padagos na maghagad nin intersesyon sa pagbuhay-buhay, tabi. O, igoning mga mensahe man digdi sa tuyang cellphone. Sabi ni 2998, pero sayang si Alice Serpio,
cute talaga siya. Oh, yun ang sinasabi ko sa inyo. Sabi ni Kainit 4998. Bisita mo man so sweetheart mo. Sabi ni Kunyan ni Manoy Ping Bunggat, maray na hapon diyan sa Karamuran. Si 3424, good PM po, indang alikuan, piga para bodol lamang kaaning bilyones ang mga congressman, digdi sa ginubatan kasubanggi, sobrang 10 beses puro palsok, sundong haloy na nagkailaw, thanks po. Sabi yan ni 3454. Sige, dire-diretso kita kan istorya. Na sa linya man si kumpadreng Jomar Bien dyan sa 1st District. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon tabi, please go ahead. Salamat pa rin, PU. Good afternoon sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, uminabot na sa 90 ang nagparehistro sa Syudad Cantabaco o sa LGU. Tabako na mga e-bike, e-trike, digdi sa syudad. Oho. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mr. Jonathan Bon. Jonathan Bon kan Transportation Regulation Division kan Tabaco City. Sinabi ni Bon na sa nagkapirang simana na implementasyon ninda kan ordinansa na dapat na irehistro ang mga e-bike, e-trike di sa lokal na gobyerno kan Tabaco na bakong sakop kan regulasyon kang LTO. Nagabuta sa 90 na nagpasiring sa saindang opisina para irehistro na ang saindang mga bihikulo. Susog kay Bon na sangunyan padagos sila sa pagwa-warning digdi sa mga nagpaparasad-pasad na e-bike, e-trike sa Syudad Cantabaco. Tangani nasabihan na kaipuan na ninda na mag-rehistro or else sa sunod na taon, actually January na sinda talaga mandadako, doble ang babayadan ninda, may multa pa. Yan. So rehistrasyon ngunya na taon, sumulta, buda sa rehistrasyon para sa masunod na taon. Yun. Na lokal na gobyerno kan Tabaco, nagpasar ni ordinansa, ngani na ma-regulate, ining kadakuldakol na e-bike, e-trike na nagpaparasad-pasad digdi sa Syudad kan Tabaco. Basado sa ordinansa, ang mga e-bike, e-trike na andalagan, iyuan 51 kilometers and above, nasa sakop iyan kang LTO, kaya kaipuan na irehistro iyan sa LTO. Sinda sisitahon man giraray digdikan lokal na gobyerno kan Tabaco kung daisinda nakarehistro, ilingon kung nagrehistro sinda sa LTO, kung rehistrado man yan, hilingon naman kung may driver's license ang nagmamaneho. Yan. Kung daikan mga iyan, sa indang titikitan kang hali sa LTO na panikit. Yun. So mga e-bike naman, e-trike, na sakop ng ordinansa na kan Tabaco dahil sinda nasa sakop na kang LTO, digdi naman sinda obligado na magrehistro sa Syudad kan Tabaco. Iniso ang dalagan na dahil ang maximum speed basado sa nabubugtak sa bihikulo, sa specification kan bihikulo, dahil naglapwas na 50 kilometers per hour. Kay puhanin da pading piyo na irehistro digdi sa Syudad kan Tabaco. So driver, kung daing driver license, kay po na magkuhanin special driving permit digdi sa Syudad kan Tabaco. Pagkatapos na magpairarom sinda sa seminar, ang ani na matugutan sinda na magpadalagan kan e-bike, e-trike sa nasasakupan kan syudad. Alagad sa gabos na ini, maski na igwasinda ka narugan, kay puwan manggirarin ninda na sunodon sa ordinansa sa lokal na gobyerno kan Tabaco na nagbabawal o kaya may pili sa ng mga lugar na dapat na agihan ang mga e-bike, e-trike na ini na klasipikado na mas sa baba sa tricycle, garuan klasifikasyon ni Daparing Pio, kasarabay kang mga padyak. So gustong sabihin,
ang aagian ninda. So mga pinag-aagian man kan padyak. Yes. Dahil sinda pwede mag-agi digdi sa sentro sa along Siga Highway, digdi yan sa pinakasentro kan Tabaco, tabawal yan sa Sainda. Pero matutugutan sinda na mag-agi sa National Highway as long as na itong porsyon kan National Highway pinagtutugot man kan lokal na gobyerno kan Tabaco na agihan kan mga tricycle na di prangkisa dahil lang daing ibang lugar, daing ibang tinampo na pwedeng maagihan. Sa kondisyon naman na arog kan mga tricycle, duman sana sila sa gilid kan highway mag-agi sa outermost lane para dahil makabara sa trapiko dahil makakausanin aksidente. Ipinahayag pa ni Bon na dahil pamansindango niya nag-i-issue kan ticket digdi sa mga nagkakasirita nindang mga e-bike e-trike. Huli ta dahil pa man nakukumpleto talaga ang mga dapat nindang itaong plate number, mga ID para sa mga drivers of permit, asin iba pang mga requisitos, mga sticker, asin sa hindi ining makukumpleto ran paglaog na kan taon 2025. How about kumpadreng Jomar Sukunyan nga taga Malilipot o Bakakay o Malinaw, kataning sa naman malaog na ka-e-trike na daimin na langkaw sa 50 km per hour sa indang maximum speed. Anong probisyones dyan? Go ahead. Ay maano sinda, marestro sinda sa Tabaco. I-register ninda. Sabi ni Mr. Bon, daming nga pwedeng exempted. So yan mga taga-digdi sa syudad kan Tabaco, nagseminar pagmaneho, tapos sinda, may taga ibang lugar, dahil ma-seminar pagmaneho, baka magkaw sa lugod sinda kaya aksidente na, damay pa siyo. Kasabi-sabi pa, na ang mga driver nga kang e-trike, dahil disiplina, pero sa mga taga-Tabaco, nagseminar. Iyo. O di, importante, may nagdadarangog kita, may mga e-bike, e-trike dyan sa kataning kan Tabaco, i-register nyo sa Tabaco, lalo na kung dahil minalang ka sa 50 km per hour ang maximum speed ninda. Yun. Roger, kung may plano sinda, maglaog sa teritoryo kan Tabaco. Yes. Oo. Sige. Kay puhan ninda yan. Yan pa din mga follow-up kan mga informasyonan, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa istorya dyan sa Tabaco City. Bueno, saro pang istorya bago kita magturo-tiripuasan sa Bicol Target. Ano lamang mano iping bonggat dyan sa Karamuran ang meriendahan. Joshua, good afternoon. Go ahead. Yes, good afternoon. Tabi Sir Pio, good afternoon sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong Bareta, tighiling-hilin asin taga-adalan. May acting Vice Mayor Bobby Magalona kan Sangguniang Bayan kan Daraga Albay. Kung mapopwede pa na maski siya natutukaw as acting Vice Mayor kan munisipyo, makaputan niya man girarayan Committee on Infrastructure. Sigun kaya Sir Pio kay Engineer Magalona, talagang passion o nasa puso niya ang pag-abot sa lado kan engineering. Nahalo niya ng pinagkaputan na komitiba sa laog kan Sangguniang Bayan. Kung kaya Sir Pio, in kaso magkaigwanin na reshuffle, pagbalasa sa mga komitiba sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay, taga-adalan ni Magalona kung mapupwede asin matugutan na makaputan niya man giraray sabi ng komitiba. First, dapat isihon ninda kung sa internal rules, ang presiding officer, igwanin pwedeng kaputan na komitiba and sa parliamentary procedure kung allowed yan, over. Roger, to that tabi, kaya i-check iyan ni acting Magalona. Sabi niya, nasa puso ko man talaga nga passion ko ang engineering. Kung matandaan man baga tabi, Sir Pio, ining bulan, pag-abot kan bulan ng Oktubre, partikular na pakatapos kan filing of certificate of candidacy, posibleng magkaigwa man ang nin reshuffling nin mga komite. Nainot nang nagpahayag si Conchal Dilumen na pakatapos kan filing kan certificate of candidacy, nagbabalak talaga siya as in may initial ng hururon ang mga miyembros kan Sangguniang Bayan na mag-reorganize kan mga komitiba. Siya man nagbabalak may balik sa iya. So dati niyang binuhian ng mga komitiba, partikular na ang education as in ICT. Kaya
may initial na sertiyong ururon na ipapalis kay Dilumen ang nasabi ng komitiba. Diniman si Acting Vice Mayor Magalona, iilingon kung mapapwede, makakaya pa, na makaputan niya man giraray ang infrastructure. Itaw naman niya ki Kagawad Dilumen. Ano naman na pag taga-korkiblito niya naman sana si Kagawad. Gawad, lamang dyan. Sabi kay Sir Pio, engineer talaga. Ayun nga ni. Taga-korkiblito niya si Kagawad na pilo. Gawad, lamang. Pwede, natin magkira rin mo bagay ni Sir Pio. Ayun nga ni ibaga. Andawang iyan sa sarong slate. Oh, ibaga. Ano lamang dyan, Wad? Dahil ka probaran-an. Sige. Tabi, Sir Pio, ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Lapat Joshua sa istorya hali dyan Sangguniang Bayan Candaraga. Ang sitwasyon mo niyan kan magkataning Siyudad Buda Munisipyo, pareho puro na baga acting Jerome. Hindi, nangkad na sa laso sa tuyang istoryahan duman sa tingog kan Banuan the other weeks, other weeks talo yun na parang bago ini mangyari. Ya, kung maabot ang panahon, pareho ang sitwasyon kan Daraga Buda Legazpi, puro acting ang makapot. No, sa Daraga baga acting mayor, acting vice mayor. Legazpi man, acting mayor, acting vice mayor. Ay nako. Sige tabi. Pwede. Ano na Johnny Linga daw dyan? Pwede na. Kunya na kita paano man mabareta baga tabi kitang alas 5 pati salamat kan sa ido pagantabay, mahal namang Diyos ang magbantay. Nadagog nindo ang mas pinagayon na programa